kardom, neli men lake Basapi Ronghangpi, neli lapuson ladak kevang-i athe ke la neli methang akeso pen ajoksi kedamtang ahokorbar aningve pensi neli keso cholonglo, keso cholong pusitame neli alamthe abang neli methang ta an chechine. Ajo hem dak dukan pen chedamlo, Ghumti pen hem chedamlo, hem chele pen haihui sitame neli methang hem akam asai do-an sitame cheklemlo, lahai cheklem-et pen sitame oso pen banghini mekjanglo, mekjang sitame nelitum apor abang ke komlang. Hat ne sari hat lom ne apor si nelitum mekjanglo, laso apor pen anke mekjang mesenlo, laso 11 baji ne 12 baji ne apor lom pen tahai pu bon neli methang akeso ke le mekjang aphi si neli keso cholongpo si chipudun thekthe. Kopi akeso lone sitame menmen chipu thekthe pusitame keso abang serious olo. Neli methang oso pen banghini tiphronglo, laso oso abang keso nangthek-un long pulo si methang ga thekthedetlo bihek pen apotsi. Penang an hem arlo kebe adim ta palong long ta chardak charbu pusonlo. Lapen apar sitame laso un an chardak charbu pen sitame ede haihui sitame chekor plot plotlo, ingho pen ta ko-an ne vi vanglo. Lapen ko thur thuplu si kethur ta neli methang ta chethekdunde. Sitame thurphlu tanghon ke la thurphlu si hem amethang charvak ape ari do-an sitame chesan laplo, chevar laplo. Ako lapen amatsi hem ape ari chesan kanglap pen amatsi thurphlu ma ako inghap ching ha hem arlo pen arna along pen chevang thusi honglo, inghap nangchingpulo, inghap nangchingpu pen amatsi hong nangchon plot pu laso ahut ta hong nangchon ahut ta neli sopo abang ke opai damri damri pusonsi nanghang-un-olo pu. Sitame oso nangkehang-un ta charjulongle. Maso oso abang neliphan ari nangche-otdun het pusi pusitame, oso ari nangche-otdun het pusitame neli chetheklongle. Chetheklongle amatsi neli laso oso aphan chingdoi kanglap pu jalo, oso abang nangchethan laplo. Ha, aphi dak prayer center along nangcheledun rok pen aphisi. Nangliphan ason ason pen nangkevi kang pusi oso abang kan neliphan nangchethan. Amatsi neli thang kachechinine lo, oso aphan chingdoi kanglap pen ma vangjui ma thikuplo nangkele ta la. Hem pen nelitum ahem adak pen langhi an nangpale rok-i aphan ta nelitum karleng so pinang an dolang. Ke laso arleng along sitame neli chetut parlin parlo si neli kevang pusitame neli thang kachechinidunde, chethek-unde pinlo. Amatsi lapen malom apor do ke neli nengtum bethe ta oso abang chirurelo, chonghoi si dak oso chirure ne, aro chirure ne pu hong nangbardunlo, nanglangdunlo. Anke neliphan abang ke hem avedetlo, anke hem abang ke avi angselo. Amatsi chonghoilo pulo nanglang along ke langhi alongsi alom apor arjap therther nangtheklong lang pu. Amat ke laso pen chonghoi ne hem avi angse. Laso to kechingkoi tong pini si checham dam ne pini pusi nangketin pu amatsi anke. Hatum ta hem cheluthu chok pa ko aphi nangchelangthulo, langhi along ta ave, malom apor an avelang amatsi. Hatum ta nangthekthu longdetlo, nanglanglo, langhi along ta avedetlo, anke nelitum achikli abang ta tos ipum si lang nangridun soplo, anke nangtheklongledetlo. Amat ke neli kepu kevang achethek-undedetlo, anta nangkepar pusitame chethek-unde, hem pen nangkechon chethek-unde, lapu bethe kevang anta chethek-unde amatsi. Hatum abang rong alom chepangrum soisoi inut banghini atum arnam ardom lapen dak kachinghon asar aphan sitame phone nangkori si arnam ardomlo. Laso arnam ardomdet pen aphi si neli ta ining arnam si nangpachelardunlo bon, arnam nangkerapdunlo bonsi. Ko lapu Sangtilangso ha Punura Ronghang atum ahem athu anta dam ta neli chethek-em longledet, chetheklongle sitame hadak arjap damther an abang nening chipuri arnam kardom. Ha hem pen arnam nangkardompi apot tahai lapen sar atum arnam nangkardompi apot tahai pu hadak arjap damther, chonghoi si ne dak nangarjap therlo ho. Pusonsi ha nening chematha, pharlo ason ta nangnak abang ke reng ta nangnak chechinine pin. Chonghoi si ne dak an ajo le ne ladak an nangkarjap therlo ho pu. Ihi pangno, ihi pangno, ihi chelang, ne hem chedam nangpo lo ho, chonghoi ne dak an ne vangjui. Pu amat laso hem chevanglo, laso hem chevang pen sitame le ibeng an sitame ne gari haihui ta chetong, gari aphan ta koson ne ining abang jen ten chipuri so gari aphan sitame ne sai kepiji aphan abang ke ladak Sangtilangso school ahem along dak war uthai chen do dak si ne kechepatu asonsi kechetin. Laso gari paparji aphan ne dak war along hinon ke school ahem awar along hinon ke ne arjap joipo pu. Sitame ladak prayer center si kechelangbom atum sitame neliphan nangthek-un long pulo. Latum nangthek-un long abang ke komat amonit ne an ajo pile, pinso ma arloso ma benglong tong. Ladak an nangkarjap, ihi arjap hamham, ihi arjap hamham komat ne pusonsi atum ta nangchethandunlo pu hong pisap nangkori. 12:30 ne ko-an ne apor alom lo pu. Amatsi atum ta phere ong ma hem chelut chok pu la kachinghon achikli alangli abang ta. Amatsi laso pen neliphan ke nangtintedetlo, madu aphan ta tinte sitame aning ahok ave amonit ne mante. Soitan lo ne ko pine ladak ke soitan do pusi abang chethan hur pu soitan ne pine pusonsi. Alangli ta matha ma pisap ta kuri tang pememe pen hem chelo damchok pu. Ma laso malom o pen aphi ke dak chinghon asar aphan nelitum achikli abang phone nangkori philo. Ini abang avedetlo pusonsi phone nangkori ta ho. Amatsi laso ahut ansi latum ta ning chepuri ante hula abang ave pute laso arloso lobon ante mo ladak kedom ham. Pu lasonsi latum chethan pu lasi neli ta dan aphi abang nening chepurilo, ladak si kechepatu tang ho anta. Chechinine halaso ahut neli chetheklong keso ahut neli kedam tap-re chetheklong ke hala Sangtilangso High School ta ho, Sangtilangso High School laso a-wall arlo si kechepatu si kechetheklong. Ta kali ladak si chedom ham pusonsi ako abang atum nangthan thulo. Lasi lapu-an akesung angbong along sitame la kachinghon asar along, dak Sangtilangso Prayer Center along pen neli kevang pen, pu alanglitum nangkardom pi pen akejok kelong pusi neli ta ning chethe-olo lapen ning chingsam-olo. Neli thangnat sitame alangtum aphan ne chipi mo besa ning along, ning aklong pen sitame neli akero pilo. Lapen apar sitame lapuson akesung sitame kevang avedetji aphan sitame ako Arnam aphan ta kechoro pilo, lapen kachinghon asar aphan ta nangardom pipon bom thunon pusonsi akero pilo. Neli lamthe sitame neli lapu-an si ingkon tolo kang kaningjeje aphan sitame neli ning sonsi lulu rere sonsi dokok lang non ta asap sap pusi neli kaningje sitame la-an thekthedetlo, Arnam aphan ta akero pilo, an akesung angbong pen kepejokpo lapen sar aphan sitame akero pilo, neli lamthe pu-an si ingtonkoklo.